أخي المشاهد أختي المشاهدة، السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو جديد سأخصصه لتصحيح تمارين درس التوالد عند النباتات للسنة الثانية مسلك دولي. Donc on va commencer par l'activité 1, les parties de la plante. On observe les parties de la plante, voir le schéma ci-contre, puis répondre aux questions suivantes. Légender le schéma ci-contre, compléter les propositions suivantes par ce qui est convenable. التمرين يتضمن سؤالين de questions. التمرين الأول هو أشر الوثيقة، بمعنى يعطي الأسماء المناسبة للوثيقة وكذلك عنوان مناسب. الجزء الثاني هو أتمم العبارات التالية. Donc on va commencer par légender le schéma. L'élément 1 représente la fleur, donc c'est une fleur. L'élément 2, fruit. L'élément 3, feuille. L'élément 4, tige. L'élément 5, racine. Bien sûr, c'est un schéma des parties de la plante. Donc العنصر رقم 1 زهرة fleur. العنصر رقم 2 fruit تمرة. العنصر رقم 3 feuille ورقة أو أوراق. العنصر رقم 4 tige ساق. العنصر رقم 5 racine جذور. La question numéro 2, complétez les propositions suivantes par ce qui est convenable. Un organe d'absorption de l'eau et des cils minéraux. L'eau et les cils minéraux constituent ce qu'on appelle la sève brute. إذا عضو أو جزء من نبتة مسؤول عن امتصاص الماء والأملاح المعدنية. الماء والأملاح المعدنية يشكلان ما يسمى بالنسغ الخام. Donc cet organe, il s'agit de quoi? Il s'agit des racines. Donc l'organe qui est responsable de l'absorption de l'eau et des cils minéraux, c'est-à-dire la sève brute, c'est les racines. La deuxième proposition, العضو المسؤول عن امتصاص الماء والأملاح المعدنية هو الجذور. La deuxième proposition, organe responsable de la reproduction. L'organe responsable de la reproduction, c'est la fleur. Bien sûr, chez les plantes à fleurs, c'est la fleur. Dans العضو أو جزء النبتة المسؤول عن التوالد عند النباتات الزهرية هو الزهرة. La proposition 3, organe d'approvisionnement en sève brute des parties supérieures de la plante. Il s'agit de la tige. العضو مسؤول عن تزويد الأجزاء العليا للنبتة بالنسغ الخام، يعني تزويد أعضاء الأجزاء العليا للنبتة بالماء والأملاح المعدنية. يتعلق الأمر بالساق، la tige باللغة الفرنسية. Et la dernière proposition, organe où se produit la matière organique. Organe où se produit la matière organique. العضو الذي تنتج على مستوى المادة العضوية. تعريف عزيزي التلميذ عزيزة التلميذة أن المادة العضوية تنتج عند النباتات الخضراء عن طريق ظاهرة التركيب الضوئي التي يتدخل فيها اليخضر. واليخضر يوجد على مستوى العناصر، يعني على مستوى الأوراق خصوصا لأنها تتوفر على اليخضر، وكذلك على مستوى نسبة النباتات العشبية على مستوى الساق. لأن يتعلق الأمر خصوصا عند النباتات الزهرية بالأوراق. Donc cet organe c'est les feuilles. Donc feuilles. L'élément responsable de la production de la matière organique, c'est la feuille, en général les feuilles, parce qu'ils contiennent de la chlorophylle responsable, donc qui intervient dans cette production de la matière organique. L'activité 2, les constituants de la fleur.
النشاط الثاني مكونات الزهرة أو عناصر الزهرة. سنحاول on va essayer de nommer les différents constituants de la fleur en donnant les noms aux éléments suivants. L'élément 1 représente stigmate. العنصر رقم 1 يمثل الميسم stigmate. L'élément 2 représente style قلم الميسم. L'élément 3 représente l'ovaire mabit. العنصر رقم 3 mabit. Ces trois éléments, c'est-à-dire stigmate, style et l'ovaire, constituent l'élément 9, ce qu'on appelle le pistil. الميسم قلم الميسم والمبيض تشكل هذه العناصر الثلاثة وتكون المدقة وهي العضو التناسلي الأنثوي في الزهرة. Bien sûr, le titre schéma des constituants de la fleur. Le document 2 الوثيقة الثانية عبارة عن رسوم تخطيطية للعضو التناسلي الأنثوي في الزهرة أي المدقة. Donc c'est l'appareil reproducteur femelle, c'est-à-dire pistil. Il est constitué de trois éléments essentiels. Il s'agit de stigmate, l'élément 1, stigmate, meisem. L'élément 2, style, qalam al-meisem. L'élément 3, l'ovaire, mabit. Bien sûr, à l'intérieur de l'ovaire, on trouve les ovules. Donc l'élément 4, les ovules, al-buyaydat. Le document 3, il s'agit d'un schéma d'une étamine, l'appareil reproducteur mâle. بالنسبة الرسم التخطيطي الثالث عبارة عن رسم تخطيطي للسدات السدية وهي العضو التناسلي الذكري في الزهرة. L'élément 1 représente l'antère, l'élément 2 le fili. Bien sûr, l'antère contient des éléments qu'on appelle les graines de pollen, حبوب اللقاح. إذا السدات تتكون من جزئين رئيسيين، المئبر رقم 1 رقم 2 الخياط. داخل المئبر نجد عناصر تناسلية ذكرية تسمى بحبوب اللقاح. حبوب اللقاح توجد على مستوى المئبر وكل حبة لقاح تحتوي على مسيجين ذكريين. La deuxième question, on va compléter le tableau suivant en déterminant la structure, la description et la fonction des organes reproducteurs mâles et les organes reproducteurs femelles et les organes protecteurs de la fleur. Exactement les éléments, les constituants intérieurs de la fleur. Donc l'organe mâle dans une fleur, on a déjà parlé de cet organe, c'est l'étamine. L'organe mâle, c'est l'étamine. العضو التناسلي الذكري في الزهرة كما تحدثنا عن ذلك سابقا هو السدات جمعها أسدية. والعضو التناسلي الأنثوي في الزهرة هو المدقة. Donc l'organe reproducteur femelle c'est le pistil. عضو التناسلي الأنثوي في الزهر يعني مسؤول عن إنتاج إمساج أنثوية. العضو التناسلي الذكري هو السدات يعني مسؤول عن إنتاج إمساج الذكرية. Pour la description, donc on a déjà vu les constituants d'une étamine. On a dit qu'une étamine est constituée de deux éléments essentiels, c'est l'antère et le fili. À l'intérieur de l'antenne, on trouve les grains de pollen. كما قلنا سابقا السدات تحتوي على عنصرين تتكون من جزئين رئيسيين هما المئبر والخياط. وداخل المئبر نجد حبوب اللقاح وداخل كل حبة لقاح يوجد مسيجين ذكريين. Pour l'organe reproducteur femelle, il s'agit du pistil. Un pistil est constitué de trois éléments essentiels, stigmate, style et l'ovaire. À l'intérieur de l'ovaire, on trouve les ovules et à l'intérieur de l'ovule on trouve l'ogamète femelle. بالنسبة للمدقة، المدقة تتكون من ثلاث أجزاء رئيسية، الميسم قلم الميسم والمبيض. داخل المبيض نجد عناصر تناسلية أنثوية تسمى البويضات. داخل كل بويضة يوجد مسيج أنثوي. Donc pour la fonction, l'étamine c'est l'organe reproducteur mâle.
il assure la production des gamètes mâles. Et pour le pistil, si l'organe reproducteur femelle, bien sûr, il produit les gamètes femelles. بالنسبة للوظيفة أو الدور، السداد عبارة عن عضو تناسلي ذكري في الزهرة، على مستواها يتم إنتاج الأمساج الذكرية. بالنسبة للمدقة هي عضو تناسلي أنثوي في الزهرة، وعلى مستواها يتم إنتاج الأمساج الأنثوية. الإشارة فقط إذا لم أستطيع إتمام جميع التمارين بطبيعة الحال كما تلاحظون هناك سلسلة من التمارين تغطي كافة فقرات درس التوالد عند النباتات الزهرية. سأخصص فيديوهات أخرى لتصحيح هذه التمارين. Donc pour les organes reproducteurs, il s'agit du calice et de la corolle. Bien sûr, on a oublié de compléter les éléments de la fleur. Donc l'élément 6 constitue pétale et l'élément 8 constitue سيبال. العنصر رقم 6 أوراق تويجية. L'ensemble des pétales constitue la corolle. إذا مجموع الأوراق التويجية تشكل التويج. On peut dire que l'élément 6 c'est la corolle, c'est-à-dire l'ensemble des pétales. Et l'élément 8 constitue une سيبال. السيبال يعني سبل، عبارة عن أوراق خضراء دورها حماية المكونات الداخلية للزهر. مجموع الأوراق أو السبلات يشكل الكأس، كاليس. إذن لا كاليس باللغة العربية الكأس، ومجموع السبلات. لا كورول باللغة العربية التويج هي مجموعة من الأوراق التويجية. Donc la calice et la corolle sont des organes reproducteurs. بالنسبة للكأس والتويج لها دور في حماية المكونات الداخلية للزهر. Bien sûr, pour la description, la calice, c'est des feuilles vertes qui assurent la production des constituants antérieurs de la fleur. Pour la corolle, c'est des feuilles colorées, c'est-à-dire leur couleur varie d'une fleur à l'autre. Il a un rôle donc il attire les insectes, par exemple, qui interviennent dans la pollinisation, et aussi il assure la protection des constituants antérieurs de la fleur. لأن بالنسبة الكأس هو مجموع السبلات، وهي عبارة عن أوراق خضراء تحمل مكونات الداخلية للزهرة. بالنسبة للتويج هي أوراق ملونة. علاش؟ لأن لونها يختلف من زهرة لأخرى. donc ce sont des feuilles colorées ملونة لها دور في جذب عوامل الأبر خصوصا الحشرات، ودور في حماية المكونات الداخلية للزهرة. إذا تحدثنا عن دور الكأس، le rôle de la calice c'est la production des constituants antérieurs de la fleur, surtout les organes reproducteurs، لحماية المكونات الداخلية للزهرة خصوصا الأعضاء التوالدية عند النباتات. Aussi pour la corolle, il a un rôle donc il attire les insectes qui interviennent dans la pollinisation. Aussi, il protège les constituants antérieurs de la fleur. بالنسبة للتويج له دور في جذب الحشرات عوامل الأبر بصفة عامة، ولها دور كذلك في حماية المكونات الداخلية للزهر. نمر للنشاط الثالث، donc l'activité 3, les types des fleurs. Donc on va comparer la question numéro 1, comparer les fleurs ci-dessus. Donc vous voyez, on a 3 fleurs, bien sûr qui diffèrent. Pour la fleur 1, elle possède uniquement les étamines. Bien sûr, chaque étamine est formée d'un antère et d'un filet. كما تلاحظون الزهرة الأولى تتوفر على الأسدية فقط، يعني العضو التناسلي الذكري فقط، لذلك نقول أنها زهرة ذكر وحادية الجنس. كل سداد تتكون من مئبر وخيعي. La fleur numéro 2, comme vous voyez, possède le pistil, c'est-à-dire l'organe reproducteur femelle, mais aussi les étamines, c'est-à-dire les organes reproducteurs mâles. Donc, il possède à la fois les organes femelles et les organes mâles. On dit que c'est une fleur bisexuée. كما تلاحظ الزهرة الثانية تتوفر على المدقة العضو التناسلي الأنثوي، وعلى الأسدية العضو التناسلي الذكري، لذلك نقول أنها زهرة ثنائية الجنس، ذكر وأنثى في نفس الوقت. Pour la fleur numéro 3, elle possède uniquement l'organe reproducteur femelle, c'est-à-dire le pistil. Bien sûr, pistil constitué de stigmates.
pistil et l'ovaire. طبيعة الحال المدقة تتكون من ميسام، قلم الميسام والمبيض. إذن هذه الزهرة تتوفر على العضو التناسلي الأنثوي فقط، لذلك نقول أنها زهرة أحادية الجنس وهي زهرة أنثى. Donc c'est une fleur unisuccée femelle. Donc la deuxième question, déduire le sexe de chacune de ces fleurs. Pour la fleur numéro 1, elle possède uniquement les organes reproducteurs mâles, donc c'est une fleur mâle. Pour la fleur numéro 2, elle possède à la fois l'organe reproducteur femelle et les organes reproducteurs mâles, donc c'est une fleur bisexuée, c'est-à-dire mâle et femelle en même temps. Pour la fleur numéro 3, elle possède uniquement l'organe reproducteur femelle, pistil, donc c'est une fleur femelle. بالنسبة للسؤال الثاني حدد جنس كل زهرة. بالنسبة للزهرة الأولى توفر على أعضاء التناسلية الذكرية فقط الأسلية، لذلك هي زهرة ذكر. بالنسبة للزهرة الثانية تتوفر في نفس الوقت على أعضاء تناسلية ذكرية المدقة أنثوية عفوا المدقة، وعلى أعضاء تناسلية ذكرية الأسلية، لذلك فهي زهرة أنثى، لذلك فهي زهرة ثنائية الجنس، لأنها تتوفر في نفس الوقت على أعضاء تناسلية ذكرية أسلية وعلى عضو تناسلي أنثوي المدقة. بالنسبة للزهرة الثالثة تتوفر على العضو التناسلي الأنثوي فقط المدقة، لذلك فهي زهرة أنثى. بالنسبة للجنس زهرة ذكر، زهرة ثنائية الجنس، زهرة أنثى. L'activité 4. Les expériences suivantes mettent en évidence l'origine de la transformation de la fleur en fruit. Donc la question numéro 1, interpréter le résultat de ces expériences. Bon, donc pour les résultats, le résultat de la première expérience, il s'agit d'une fleur épanouie, c'est-à-dire elle n'a subi aucun traitement, le pistil se transforme en fruit. Celui-ci contient une graine. وبالنسبة للتجربة الأولى ممكن أن نقول أنها عبارة عن زهرة شاهدة لم يجري عليها أي تغيرات. إذا بالنسبة للنتيجة تتحول المدقة إلى تمرة، بداخل هذه التمرة نجد البذور. بالنسبة للتجربة الثانية comme vous voyez, on a procédé à la suppression des étamines. Ensuite, le pistil est entouré de gaz. بالنسبة للتجربة الثانية نقوم أولا بإزالة الأسدية، إذا نزيل العضو التناسلي الذكري، بعد ذلك نغطي المدقة بواسطة غشاء. النتيجة le pistil ne se transforme pas en fruit, la fleur meurt. إذا بالنسبة للنتيجة لا تتحول المدقة إلى التمرة، تموت الزهرة. Pour la troisième expérience, donc premièrement supprime les étamines, ensuite on entoure le pistil de gaz, puis on dépose les grains de pollen sur le pistil. بالنسبة للتجربة الثالثة نقوم بإزالة الأسدية، يعني نزيل أعضاء التناسلية الذكرية، ليست هناك أمشاج ذكرية، بعد ذلك نغطي المدقة بواسطة غشاء ونضع حبوب اللقاح فوق ميسم، يعني فوق المدقة. النتيجة le pistil se transforme en fruit, celui-ci contient des graines. النتيجة تتحول المدقة إلى تمرة بداخلها بذور. إذن سنحاول أن نفسر هذه النتائج وهذه الملاحظات. نلاحظ معي عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة أن المدقة تتحول إلى تمرة في حالتين: في حالة وجود الأسدية التجربة الأولى، الحالة الثانية عندما وضعنا حبوب اللقاح على المدقة. يعني أن سقوط حبوب اللقاح ضروري لكي تتحول المدقة إلى تمرة، وحبوب اللقاح بطبيعة الحال تنتج على مستوى الأسدية. إذن سقوط حبوب اللقاح التي تنتجها الأسدية على ميسم المدقة ضروري لكي تتحول الزهرة إلى تمرة. Donc déterminer la condition pour la transformation de la fleur en fruit. Donc la condition, c'est que les grains de pollen soient déposés sur la stigmate du pistil. On appelle cette opération la pollinisation. Donc la pollinisation, c'est le transfert des grains de pollen produits au niveau des étamines sur la stigmate des pistils. Donc c'est la pollinisation. Que peut-on conclure de ces expériences?
On peut conclure que la transformation de la fleur en fruit nécessite une opération qui s'appelle la pollinisation. Donc la pollinisation est obligatoire pour que la fleur se transforme en fruit. بالنسبة للشرط، السؤال الثاني، حدد الشرط اللازم لكي تتحول الزهرة إلى ثمرة. إذن الشرط هو لا بد من سقوط حبوب اللقاح التي تنتج على مستوى السداد تسقط على ميسم المدق. نسمي هذه العملية بعملية الأبر، والأبر لا بولينيزاسيون فرونسي. الأبر هو سقوط حبوب اللقاح على ميسم الزهر. Donc, peut-on conclure ماذا يمكن أن نستنتج من هذه التجارب؟ يمكن أن نستنتج أن عملية تحول الزهرة إلى ثمرة، لكي تتحول الزهرة إلى ثمرة لا بد من سقوط حبوب اللقاح التي تنتجها أو التي تنتج على مستوى السداد على ميسم المدق. تسمى هذه العملية بعملية الأبر. لكي تتحول الزهرة إلى ثمرة لا بد من حدوث عملية الأبر أولا. بالنسبة للتمارين الأخرى، عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة، التمرين الخامس، التمرين السادس، والتمرين السابع، والتمرين الثامن سنحاول أن نصححها في فيديو آخر. وتمنياتي